Saunoaga Faaminisita le Afioga i le Palemia. O te tāpā ma le whāloalo lau Afioga i le Palemia mo lau Saunoaga Faaminisita. O te mua no whātalo whātu. I le paia inga, i le paia ma le mamalu maualunga. O le whono usua Samoa i le nei tai au whau. O le ata oto ia le fiso mo na lau. Awa o le laau e tino i le toa o lo na malu. Na o lai Samoa. Tulauna le paia ma le mamalu maualunga o le mota whono i tia whau. Wa le fio la wafionga i le whafonga whetalai o le whaa o le Parliamentary, o le pā o le maota, o le nofoa e lu fia upu, tō whasaili ma le tō whawhaali e Samoa o walo na lumana i manuia. Fio la wafionga le sui whonga whetalai, fio la wafionga i le taitai o le ituangai, fio la wafionga i le sao na whapito, tai nane sui mamalu uma o le nai tu o le maota. Fio fionga i sui Palemia, Minister o Kapeneta, ma Minister Langolango. Patu lau fo i le tapu ai mai, a wai tu tino whātau ngai a le tātou whainga malo. Le fio le fionga i le whaamsinsili, pe le stene o whaamsinonga, ali i matamaitai o le whaamsinonga Samoa. A pai atu fo i le mai mo mai, ma le tapu ai mai a Samoa o ao, Samonei matunu mamao. Pa ia whaalitala lelei, i so se whata whaitaulanga, a wale atua malona fina ngalo. Mamalu whale atunu, a wale pa ia i ainga matapau mwhaleopolu o tō whinga. Pa ia wainga ma latu tamatama mo latu wainga. Leu songa atua mo mapule i tu au ma lataua, ainga i le tai ma le vaa o fonti. O paia sa wo ia ma paia sa tu fafafa Samoa ele ai sesi na te toe fua ale aleina o wa paia tu mau mai le amatanga e o lava ile favavau e tu mau pe ile tu le binga le faftai mal famanu o mau le nei lao tau ata to te feofo fo ai mo tato toe fisile fai i lumo le mota o le tato o tunu. Le whangalo ina fo i le tapo inga tato uso le motu sae o leu mai ana e whalupe. La ua fionga le whongwhtalai la leto e asa leo ngā sami wa umanasa. Ai manatua se lau le lei, le nei, wa utula iai le ava ma le whaloala. Wa atoa i le so, le se fulu tolu vai aso. Talu ona filfilia le whainga malo. O le whātua tua i le tua Samoa tasi, e tau ave le atunu. Sfurtolu fo i vai aso, talu ona pāpatiso tātou uma le whāunga na tātou iai whātasi. Sa moli mauai Samoa atoa i ona vaenga ese ese. A wā le whaamania ina o le tātou no fo inga o le nei lima tausanga. Pei lava o le whaata ma tatu le to'o ma tepa. A wā e mau le puao. E mawai aso le lupe. Te a fo i le taimi ma mena tutu puai. A le vi inga e wha fo i le tua. O tātou toi whei loa i le nei tai amanuia. Sa o tu o le tunu mo le balu vai aso. Ona o le sa ilinga malosi a wā le soifua maloloina. Vi ia i le tua, i lona alofa, ma lona angalelei, tu mau. O lea ua tātou toe whesila whai i luma onu, a ele o tu onu. O mana tuai le nganga whalalo, ma le nganga alo ia, a ua fionga le whongwhtalai, ma le Parliamentary, whao ngāle nei awa noa tāua e momoli atuai lo uanganga whaaftaitele. O no autou whaiwalo whilima sa autou whiangai ai.
I le lufi ina o le tātou talo le tupe, whaangai o iai le Palemene, male malo, i le nei tausanga, male tausanga fau. O afi tā sa autou whiangai iai, tō whawhaali, tō whamau, tō whapoto, male tō whasaili. Ia vi ia le tua I mea uma. Mori ai lau nganga whawhteitele le ta ia I whale, I whainga malo. Lau Afioga I sui Palemia, Ministal Kapeneta, Ministal Langolango, ua tau lau o le whamoemoe. I tala whasolopito o whainga malo a Samoa. O le taimi mua lea, o le sauwha iai se taitai o le malo I se lufi ina o se tala o le tupe. Ae tau ave sui Palemia, o le lasi o le Kapeneta, ma le whainga malo le tala o le tupe. I ia le tua, o I moni ai le upo le atunu, e le o tuua ia tama Samoa. E le one tangata fo I le atunu. Awa e tele la au le vao. Awa I loa la au ngā. Tala wha solo pito fo I o le Palemene. O le urua I tala o le tupe le nei na pito I sili o na puu lo na tala noina. Sa au se e whatua ngalu. Ma au sau whaile no fōa le au tāpuai e peo na tāpuai Samoa. Po mai le whala I atunu mamao ma ta talo leo. Ina ia manuia o tō whaiva. Vi ia le tua, whawhetai lo na lofa, ua au tā wheloa le tātou paketi no tō lauliliu. No tō tō wha iai. A wale wha moe I whangai oi le tātou malo. O whea naanga I ai tū langa o le sairinga ngase sa au whenga ie. Ai vi ia le tua I lo nā lofa ma lo nanga le lei. Sa wha au lo tātou tō whinga. E peo na tātou tau tō iai. A wale nei no fo inga. Moli ai le nganga whaftai tele. E whaititia Falemia au kilani midol moa sa o te oto ai, mo le balu vai aso. Sa o lato pui ai, ma vai tu langa uma mo le whafoisia o lo malosi. Ali me tamaitai fo mai. Iei fo inisio alo le tunu, le mawhai o na whai ki tia le nganga o le whaftai. Mo moli atu fo I le nganga whaftai tele sa moa I lau tau te talo, ma lau tau tapo I atu. I le uru whale atu, ma le uru whafo atu, o le paia, ma le mamalu le whainga ulenga tutofi le atua. Sa auto wasia o I whale mai. So se whata whaita ulanga, ma so se tō vine, sa auto wawhifio atu. Ma watu upu wha mawhana whana, ma upu wha la I au. Whaftai tele. Moli atu fo I le nganga whaftai. Sa moa atoa, ta pau mainga, ka lo polo tofinga, paolo mangafa, ma e nā lolo fatu, a wale sairinga malosi. Mori foi le nganga whaftai tele le tapo inga, a le tātou Palemene. O tō uma, sa au tō ta talo mal whamaon, I au tō tū lai atu tai aone. E ei foi fe au fatinga. E iei fo I wheau tawemu. E iei fo I ma wheau whaaluma no o atu. Au ia me uma, ua whale le tua le manatu. O le tū tāua, sira mai le atunu, le ua utoi fo I mai tau ave lo wala wina a wa Samoa. Mori le nganga whaaftai tele, le tātou whainga malo, e le ta iei whale, lau tau ngā luenga na whai. Lorua sa se lua Afioga I sui Palemia, mai ser Kapeneta. O le tātou manu lau titau abelea, o uma na tātou tau tō I luma o le tua, ma le tātou tau tinonga na whai a Samoa, tau tua ina ia manuia le atunu. Mo le atua I le nganga whaftai tele, whaftai foi,
o fionga il whailautusi il fono, ma sui whailautusi, ma le tātou ofisa o le fono, e ala i lautou ngā luenga whita. Mori foi le nganga whaftai tele, tā ngā luenga uma le malo. O e sa autou ngā pātia le tapena ina o le tātou talo le tupe. O talo le tupe, e a batu ai le tō whā le Palemene, e a tina e le atunu. Whamalo le unsai, whamalo le whapalpale, whamalo ngā lue. Lau whionga le whongu whitalai, o le whainga malo whau le nei. O lo iai le tūlanga o le wā ili ina, o le whanga solonga, o ona tō whinga mana matawhaioi. Whai ua nei tau sanga e tau pure le matanga whiwhia o le tau sang whau. Pei tai e o mai le so, e iai nisi o tūla whono. O leo mai tawina o leo tatia I luma o le mamaota o le Palemene. O nisi o tūla whono wala lata ina whai. O nisi o tūla whono o lo tā pena pe komiti wha Palemene. A le talo I lau whionga le whongu whtalai, e iai tūla whono, o au tāo sanga atu e toe whafoi uma mai tua. O na iai le talitonunga o le vaianga whai, ma le whainga malo whau, e tatau o na iai se whina ngalo, o le malo whau ma le malo whiwhiria I tūla whono uma nei. Se I toe lau li liu, ma se I toe vāvai, a whai o ngā tūsa matala whenga I pēr I tūlanga na mai ai mua, o le a whapena o na whai. Pei tai, o mai tauina nisi o tūla whono onga, o te tupu ai nisi o mea tā tatou le mai tauina, a tātou fufuina. Mana tu le lau whionga le whongu whtalai, tāle sangatu ma le whaalalo lau whionga le whailautusi le whono, ina ia toe whaase o mai tua tūla whono ia o lau inatu. Tūla whono tau whaofi, mua, tūla whono tau whaofi. Teu teunga le whaavaenu me le lua afe, lua sifuru le lima. Lua, tūla whono tau whaofi, le teu teunga le tūla whono o whainga palota. Lua afe, lua sifuru le lima. Tolu, tūla whono tau whaofi. O le whatuina le restala, mwhamtalanga whamawina, whamaumaunga. Tau no ngā tupe lua afe, lua sifuru le wha. Credit Information Register 2024. Malelo na wha, tula whono tau whaofi o teu teunga tula whono tupe teu whawhainga luenga, mai whafo lua afe lua sifuru lima. Foreign Investment Amendment Bill 2025. O le aunga malafa moe o lau whionga le whongu whatalai, e onga nisi o tula whono nei. Mai se lava le tula whono o whainga palota. Ai sea, o tātou vāvai pēr I a tātou whasia nei o le tula whono le nei. O lepeti ai, mana sosofa le pule a Samoa, pe a mai a taimi o whainga whiwhilinga le atunu. Ta māta mau, ta musu e vai atu, o umana whātau tō I luma o le Palemene. O uma voina whātau tō nisi a vea ma minister peitai. Ua leo lea. Le foi sa sirsila la whionga nei le tai ao. E le tau ngofie le whiwhilinga Samoa. E le tau ngofie fo le whiwhilinga le whainga malo. Ai sea, ua uma na whaau me uma I le whina ngalo le tua. O uma foi na iai le whamanuia Samoa atoa, ma le whamanuia le maota le nei. Peitai. O tātou vāvai le whete nai o mawhauwhaunga e whau ai tūla whono. Male whauinga ina e whamsinonga. Toi whasolo muri mai tūla whono le neo whainga palota. Sei o tātou lauli liu le le iai. Ina ia aua nei tātou tau nuu le mele nei e tai au nei. Wa nao a whono na mele ai manu. Ai a le tai au le nei. O mana fa ula le tu malo. O mana ave le fa lo allo le malo. Aya, wa tato usta il fam sinonga. Ona tu la fono na fa watu inei. Ato ai manisio tu la fono e te wail tato fa bai.
taua le langona ma le manatu o le whainga malo se i whaatoe se e mai tua e se i toe lauliliu le kapeneta po ua lava haia inga ma whawai e leo leo ai le tulafono le nei ina ia malu tō whinga Samoa ma ia malu foi tō whinga le Palemene ma ia malu tō whinga al kapeneta vea nei a wanoa taua e mamoli atu ai lo ua nganga whaaftaitele i le sa vea ma minister al kapeneta te tonu ar sifurulua vai aso e Afioga ia napu seve te i fui mono talo fai le whaatuatuanga le whaaloalo ma mea uma na lafo atu mo oe mo lo utu malo peitai ua mau ese tutuila maape pe siri fo i Samoa po le ale tō whao iai le ainga sa tunu mafono o le ale loa se whamatalanga le angai whale upu a e tomu le whaaloalo tō whinga na whai hui o lea alofa ngia le tua ia maua pea lo loto tele ma lo malosi te patau la ia e toe oso le la a wā le filifilinga mo le lumana i o taitai o le tunu pe fo ni ava no taua mo le tuai ma to whaftai ma le whamalo i lau tō whalingoa matua welcome to the family of cabinet kia mai matala mai ao ele ai se tautua e aluarufua ele ai se maa e tongi whatoe au noa ma le sila whanga le tua iau whaivalo filima sa e tautua i le tunu fia o tausanga tari le tua e vea oe ma pou o kapeneta a wale pisuia inga ma le Afioga ia napa se fululua nei o masina lau whaafonga mai se fululua nei o vaiaso lau whaafonga mai Samoa le atunu pele sa whanga solo ai ta ulumanga o ngā luenga minister taitasi to tonu o mata ngā luenga mwhalapo tonga le malo o le meo te fia tau atu Samoa i lau whaafonga e te lele ngā luenga e te tau na whai e tele lui tau tele whaafi tauli tele mata upup mai mana o mia ai le tutu fatasi o le Palemene ma whainga malo a wā le laulili wina o mata upu mo le whaale leia o le tatou whainga malo e le lai titi le ngā luenga o whea ngai ma minister taitasi o uma na tu mata manga ngā luenga e alu tangata ia e vailo na loto i whale ma lona siusio manga o na lipoti mai lea kapeneta ma le Palemene o le ale mea te tau na whai mo le whaale leia ma le whaale leia atili o tātou ngā luenga o nei mea uma lau a whiaunga le whongwhtalai e lava o tātou upu tamua e le ai se mea e ma le manuia pe ale maua le ngā lue whatasi e manao mia le malo le lalango le tunu ina i o lato malama lama fai valo filima ma tu la fono leu whatatia atu mo le nei lima tausanga ia malama lama le lato mtawhai oi e ala ilo lato tiute whapule mamalu ali im fai pule tautua ai nuu ma fioanga taitasi ina i o lato sila fia lelei le matawhai oi tau ave ma sani ai Samoa o le alea, o le pule ma le alofa, o le pule ma tatau, o le pule ma le whamaoni, o le pule whainu le lei ma lufi lufi mea le lei a wale tunu. Whapena fo i le tu vai o le tala le lei. Te talo ma le nganga whaalo alo le whaafonga mai e le tu whaale nganga. E le sopo le tai le ele, ma sopo le pule ao, le pule po, wa lau lea ma ta whaioi. Peitai, ua tātou vāvai nei a tāta whasia o whaafitauli ua o mai i lea tunu. Mua mua o le maota ngase ngase ma tōtua ma le ofisa o le soifua ma loloina. Pa ia o le Palemene, te le a ngā luenga e te tau na toe whatino.
ai sea o tatou vai le faasolo le maliliu o le atunuu fana o le atunuu ma tatou vaavaai i le ave o tatou tagata e kogofiki mai fafo ai sea ua lē malu o le tatou mota gasegase ua lē lava le auaunaga ua lē lava fualaau ua lē lava masini ua lē lava mea sa tautapena 2 tausaga talu ai taimi lenei ua lē taumua alo o le tatou malo ua agaʻi e suʻe se fofō i se taimi lata mai i totonu o le 12 vai aso talu ona matou tulai atu tau ave le galuega o le soifua malōlōina o le faamuamua tupito lea le tatou malo se lau 7 miliona tālā le tupe ua faagaga i ai peitai te lē le galuega e tatau ona toe matimati ma toe faatulaga ma faatonutonu ina ia foʻia faafitauli uma nei ua feagai ma le faiga malo lona lua lau afioga le fogafetalai ua tatou iai nei taimi maaleale o le ulu fale mai o le fualaau faasaina palemene e matautia le ogaoga le mea ua tatou ō iai le afiaga o le atunuu i fualaau faasaina Paiason tenei no usainia ele pepa e fa upenga leo ini suenga se ono fitu na fai ripoti no mai e matautia le loloto le mea ua o iai fuala au fasaina i le atunu ua uru fale ia inga tamati na whanau to mai tia onga ma to tonu le ainga i ripoti wa mai le ofisa o Faaminisita afe lua se lau tangata ua whale tonu mawhawhau. A tūlanga i la fianga, talo whae. Ua whae ai mal wha koma mal wha komolo. Ua whae ai mal whale taritane. Ma ua o ai tūlanga uma, so se tenge alu ai se o se whainga, e mau atu ai ma whanau tenge la iti tonu whale o la tonei. Ole mea sili na whanonoa. E iai ma fianga o e o lo whainga luenga le malo. O le lo loto le nā, o le whawhita auli o leo tato iai. Leo tau mwhai atu nei, o fiso leo e tau whaatulanga. Muli nei, 7 miliona le tau o leisi mena mai lua aso taluai. Oba male miliona le mena mau male valele. E su atu. E le ai ni me whainga luenga le tiute va ai ai me ia. Ni ngā luenga le nei. Ka tau na whaatino sfulu, tolu sfulu tau sanga te ruai. Lea lau sau nei le mea mal whawhita auri le nei. Ua olo pala ina ai le tātou atunu. Ua sāwa bali mai lava ua pū lea la tau whawhita auri. Ua whaatonu le official tiute. La tau te au mai au masini ese e whai ai menei. Ua awe fol whatonunga malosi leo matiute ia o tau mataala i le tūlanga leo e tato iai. O se whaafita auli onga leo e tau nuu iai le tato watunu. Ai peo no whai atu. Menei, sa tatau na whaatino i le se fulu, lua se fulu tau sanga taruai. Se manuea, e le toi whaia ngai ngoinga le whaia le teimini nei. O ai le oe whea ngai ma mene, o alo ma whanau a le atunu ua wha upenga. Ai sea, pau leo le ala e sefe ele lato soifua. O le whaafsa ngai mai lato ne wat kiliva. Peo le kiliva ngore suka le rau whasaina. E mau atu ta vale tumu i whanga. Tumu i whalau whasaina ma mea ese. Pa iaia lau fionga le whongtalai ma le Parliamentary. O se matafa yo onga mata ngā au leanga. Wa o mai le tatou atunu. Nea so nafi.
Ta matou whelo iai, sui nuu, sui tina umo nuu I Samoa. Male tatalo, la lango mai le wha moe moe o le lawe ina o Samoa I fola au whasaina. O le talitonunga whaavae lea o le Parliamentary. Tātou na tofi mai le pule mamalu ali in whai pule. O loo iai le talitonunga o le malua papa leo Samoa. O loo Afioga papa au I tu malo lima su tasi tai toa tasi umo le tunu. Kei tai, wa tātou wa ai nei. Ia tāta whasia o le me le tupu le taulanga e le mawhai e leo leo. Na o lātou o na fo ia na tāu pule nei. Tāpena ai le tātou whai ngā malo I le tula fono o pule o nu, Village Fono Act. O le amatuata pena fo I le nei tula fono. E ave le malo si anga le pule mamalu ali I mawhai pule. E ta pena ai le o popo ma le malu pui pui o le atunu nei ma le lumanai. Whaasolo ai ai ngauma. Tulanga o le au whai ngā luenga le malo. E o lava I mamalu le malo. Ina ia whaia uma suenga. Aua ne iai sesi e whai ngā luenga. E lua ngia le mawhau ma le langona. I whala au whasaina. E o fo I tātou Parliamentary. E o whionga le whongu telai. O le whaatulanga le aso e whai umai test mu mo tātou le Parliamentary. I le tūlanga tāla whengai. Ia vai mai le atunu e taula mua ia tātou le puipuinga o le mene nei usau. Ma whau I folava, loutou paia ma loutou mamalu. Ia te oe, ma loutou lua, ma lau whanau. Na e sila le ia fianga wae le whatasi pēo tau whanau mautou. E le te meo ia onga, e foi me feo iai. E iai leo le talitonunga o le malo si anga e tatau o na whaatino. Tauna li poi whatasi e le tātou Parliamentary. O inei e whawaitu la fono, mo mea onga e tūla I mai e puipui ai le saunga le mua le tunu. O le tātou wati nae, lau o whionga le whongwhitalai, pi ia le tua. O lo iai pēla na whamanuianga e ui na uti ma wau maa o le tātou le tango lima, whātua sasusa inisi atu nu o le lalolangi. A o lo iai pēle au whasoa le tua mo Samoa. A e ala na atoa o le tātou lufi mea le lei ma le whamaoni. Pei lava upu e masani o nau tautalai, ua mawai aso ia. Ta ulo mea le malo, seo me whaitele. A ngau, le pole i elto tele tangati whengaluenga. Taimile nei, tātou tuatu mai te tonu le fina ngalo le tunu, o le ala me whai tātou teitai. Longo le tunu o mea nei, o mea o tau. Feel the ownership, o mea uma nei e whai a wale tunu mo le manuia. Peitai, o le anganga ma le wha moe moe ia malama Samoa. I le tau manuo, ma le tau wala au, o le whai ngā malo I le ao ma le pō. Samoa, o le tatou wala fua lea. Samoa, o tatou whai ngā wha vai fau ia. Samoa, o tātou fuafuanga ia manui ai tu malo manu ma tangata o la uma I le tunu. Peitai, lau o whionga le whongwhitalai, tāno whanofo lava ma maitau. Se fululua nei o vai aso. Ai ava ai le tūlangolo I le tunu. E le o toa fina ngalo lau o whionga le whongwhitalai. Ai sea, le tau mawhai atu le malo e whaapura na whai whaavae maana ngā lua ngai whai. A lal me le mai tau mai. Matua ma losi al tau whaleanga. Matua ma losi al tau whai. Matua ma losi al tau whase. Matua I ma losi fo. Le tūlanga o le fuelo ulu. Ai mai se o mafuri ma tui ma manao. Ma whaalawea ao. E mawhau e le tunu, po whea ea la whalongo ia. Pe whalongo le lato malo na whirwhilia, pe whalongo ia I lato o lo whaia pea le whau malo. Ma lato o lo a ngā I mai e whaasangatau, I whaaiunga ale malo whirwhilia.
Ia e ma le mamalu maulunga la Afioga le fagafetalai e maise le palemene o Samoa ua tau i le ua le ono sa'i ma ua silafia e le atua le naunau ia fi le mu le atunu peita'i ua lē o lea la'u va'ai fa'ataita'i e punā fanau pea ma tuputupu la'ia pea upega tafa'ilagi ma latou o lo'o faia saunoaga e fa'asagatau i le atunu'u fa'asagatau i le faiga malo paua lea o la'u fa'amanatu o ai le pule na maia tatou Samoa o ai na filifilia le tatou nofoa'iga o Samoa ala le mea le maitau le taeao lenei e mafua atu i nei ta'ita'i o le palemene le tau fa'asesē o le atunu atu ai lea lau Afioga le fagafetalai atonu ua tatau na fai se fuafuaga liuliu le tofā le fo'i e taumafai e fa'asa'osa'o atu le aufai newspaper ma latou fa'asalalauga sesē o lo lima taʻitaʻina sesē ai le finagalo le atunuu ma ta'u sesēina ai fa'aiuga le mālō ma ta'u salaina ai le aufaigaluega le mālō o lo'o taumafai le latou galuega auā le lumana'i manuia o le atunuu e paia e le palemene le fa'afoga mai a Samoa o mavae le aso na tatou fa'atautō mai ma la'u upu na fai atu finagalo fo'i lea o le faiga mālō tu mai outou ao tu atu o matou lima ua se'e le va'o le atunuu tatou galulue fa'atasi lo mo le lumana'i peita'i o le maitau ua lē o lea manatu ai ae le'i fa'aiuina le fono lenei ou te tula'i fa'asilasila le finagalo le mālō lea ua tapena ua manatu e leai lava seisi vaega e tatau ona tapa i ai auā fo'i ua uma le fa'atamali ua uma le fa'aloalo ua uma le fa'afale'upolu ua uma le fa'ale'aiga ua leai seisi mea o totoe paua o lea matou te lē o nonofo atu i nei o matou o le matou te nonofo atu i nei o le filifiliga a Samoa atoa tu'uia lao matou tagata le aga e faina fa'agalo ma fa'amagalo a o le atunuu ma lona puipuiga o lona tamali'aga ma lona maualuga ae maise lona taualoa ou te iloa e tatau na fai ou fa'atonuina ai tamaita'i loa ia sili e tapena tulaga uma auā auala fa'aletulafono mo i latou o lo'o latou fōua le mālō e ala i fa'aupuga o tala o upu o faifai o fa'aleaga tau fa'avalea ua tatau na tilotilo le mālō e tatau na fai a o le mea sili ma le fa'anonoa tau lamua ai lau Afioga le taʻitaʻi o le ituagai fa'anonoa ua fo'i o lē sa tu le foe o le atunuu lenei fia tausaga ae o se fa'ataʻitaʻiga e pasi ai le avanoa mo auga tupulaga o lalovaoa o le atunuu e tau ave Samoa mo le lumana'i hui o lea ua lē o lea manatu lea o le a tatou oloa i le auga o aute ma le fa'amoemoe o tatou o le maota fai tulafono a le atunuu tatou te fai ai tulafono e puipuia le mamalu o Samoa fa'ata'i le maseleo lau Afioga le galupe Samoa paia i aiga ma latou tamatama ma o latou aiga le ogosoga atu mo mapule itu'au ma latou aiga i le tai ma le va'a o fonti hafai ua sala uta ia tonu peatai ae aua ne'i manatu mamā lo matou valauina le nofo'iga lenei e leai seisi e tātātū ma so ona fai se upu o lea tapua'i le atunuu o le aua'iga lea la tatou faia mo le lumana'i o Samoa tupulaga fai mai o le atunuu e tatau ona tatou mataitū lelei tatou o taʻitaʻi e latu ai fa'ataʻitaʻiga lelei ma tulaga uma o le tatou lumana'i manuia tai lea se leo lau Afioga le fagafetalai e fa'auma atu lau tautalaga lenei i le taimi o te tula'i ai fa'auma le finagalo le mālō
pe amaea fontanga o le tatou fontanga lenei lo famaia le atua pulupulutele faamoemoega ma lavasina o lenei aso taulumaga foi o tulafono ma mea uma ua tatou talanoa ai ia mai le finagalo o le atua e palepale ai o tatou lagona ae sili ai le faamalūlou ma le faapalepale i le finagalo o Samoa o lo tapu ai mai e maise le aufaiga aluega totofi e le atua soifua ma imanuia le tatou fono. Aro whaftai, sauno ia sai tūlai melo whionga i le sui Palemia o lo maitau atu o lo tūlai melo whionga. Whaftai, lau whionga whangtalai, ia atunu leua whonga le mauta, saunoanga mātanga whie, le whionga le teitai o le malo, o le whionga le li Palemia, le tūlai e le nganga e tumu le whaloalo, o whionga le whangtalai, a tu le lafu. Na ia whatatea i le laulaua whono le Saunoaga Faaminisita le whionga le li Palemia e peon forsil nei. La nganga e tumu whaloalo. Ia o whatuina le lafo, whaluaina le whionga le whangtalai Minista o tupe ma le Minista o whaluaina le lafo. Ia whapea foi ma le Minista o whatuanga. Lau whionga le whangtalai. O tulea ki whalua le lafo. Ma le whaopopo ina i talanoa ina le whono le nei. Ia le Saunoaga a le whionga li Palemia. Ma lielo finangalo. Le tua ia. Ma lielo finangalo no le vaenga o le Saunoaga le Palemia le mwhainu whaisi whela fo inga tusa tula fontu mau. Ma lielo finangalo tātou te uia le vaenga lea. O le lei. O le au talanoa i whafo. Ia. E mataupo mai le mawhai o le matu talanoa i te tonu. Ia, ma lielo finangalo tula fontu mau leo utaua atua ia te oe le mwhaina whaisi whela fo inga e Saunoaga Faaminisita le whionga le li Palemia. A leo whatuina le lafo ma ua whaluaina foi le lafo. La tuatu sili mo le lafo o e u finangalo ia i le lafo whatuina mo le whatateina o Saunoaga Faaminisita le whionga le li Palemia laulau a whono sauno ma le ioi. Au ese le ai ma ua manu malo le ioi. Ngā luenga o le aso tau le malo, whaitau ngā tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o teu teunga o ia inga ese, a veseo tu Saunoaga o la fonga, mo kampani whaavao malo luafe luasfunmalima i lona whaitau ngā mua. O te tāpala o whionga ni Minista o tupe, mo lau Saunoaga. Whaftai lau whionga le whongwhitalai. Lau whionga le whongwhitalai o te whaatu le lafo. Ina ia whaitau ina nei le tū la whono tau whaauwhi o teu teunga o aia inga ese. Ave esea o tu Saunoaga o la whonga mo kampani whaavao malo lua o lua lima i lona whaitaunga mua. Whalua le whionga sui Palemia, le Minista o Talonga ma anga fiafianga e whapea foi le Minista o Whamasinonga ma le Minista o Whatoanga. O le fisiri, po le a whamania le whaitaunga le lafo lona whaitaunga mua o e finangaro eisa uno marioi. Au ese le ai o manu malo le ioi. Tulafono e te tau e tulafono ese, ne ia vese ai whainga whatoa tau la fonga o tui nātu company, whaama malo restalaina ili pūlenga o tupe whaama malo Samoa. Ma mōmta upe fsota ia e whatatau ila vese o Samoa, mai le lisi e le Uni Europa, lea e au whia ia tunu e le langolango ina mta upe tau la fonga. Lafo mo le whatati e se o tu lafo tu mau, ta palo whionga te Palemia mo le lafo. Lau whionga le whongwhitalai o te whātū le lafo. E na ia whatati e se tu lafo tu mau se lau maritasi. Manawa no ai le whaitaunga whaalua le tu lafo tau whaofi tau teunga inga ese.
ave se ai tu saunoaga o lafoga mo company faavao malo ua felusu lima e pei ona faitau muamua i le taeao lenei. Whalua le fionga i le sui Palemia, minsta o talonga whapea fwoi minsta o whamsnonga. Ora whamaunia le lafo i whinangara eisa ono marioe, au ese le ai, ua manu malole. Ua whamaunia le lafo ma le asanga ia tuloa, mo le whaitaunga whalua o le tulafono tau whaofi, e peo na whaitauina mua i le tae au nei. Tulafono tau whaofi o teuteunga ia inga ese, ave seo tu Saunoaga o lafonga mo company Faavaao malo lua fe lua sfulma le lima faitaunga fa lua tapalo o fionga le minsta o tupe lawa fionga i le fonga fitalai o te whaatu le lafo ina ia faitauina nei le tu lafono tau whaofi o teuteunga o ia inga ese ave seo tu Saunoaga o lafonga mo company Faavaao malo lua lima i lona faitaunga whaalua, ma o te fia tautala whaamalama i ai. Whaalua le fionga i sui Palemia, e whapea foi le fionga le minsta o talonga, mana ngā oa fia ma le minsta whamasnonga. O te tāpalo o fionga le minsta o tupe mo lau Saunoaga whaamamalama. Whaftai lau fionga i le fonga fitalai. E ia ma papa ao le paia whaatawha le maota. O le fono whaitu la fono o Samoa. Le fio lau fionga i le fonga fitalai. Lau fionga i le Palemia. Le sui Palemia ma minister ka peneta. Ai mai se fo i sau whainga o minister langolango. Le fio lau fionga taitai o le tuangai. Ai mai se sui mamalo le Parliamentary o Samoa. Whapea le tapua inga Samoa. O le vi inga ma le whaftai le atua, wa momoli mai lo o tau soifua ma so mato wola i le nei asu. Ma lo le soifua ma lange mama. O le ala le tula i le nei tae au, e fola si atu le tula fono tau whaaufi, wa taatia nei le maotau. Le tula fono tau whaofi o teuteunga ese, e winga i le ave esea o aiainga, o le titongi ina o la fonga, a company Faavaao malo, a le sifa lua lima. O le aunga ma le whaamoe autu o le nei tula fono tau whaofi, o le ave esea lea o le ingoa o Samoa, mai le lisi uliuli, a le Unia Europa, po le European Union blacklist. E le nāma le laina, ua walu nei tausanga, o iai Samoa i le nei lisi uliuli. Ma le tula fono o tatia nei luma o le maota, le taunu unga o ngā luenga, sa whatino mai tausanga o tuanai, talu o na lisi ina Samoa ia te sema i le tausanga lua ota sifitu. O mafua anga tonu o le iai o Samoa i le lisi uliuli, a le Unia Europa, ona o lana nofuanga o te ngā tupe Faavaao malo, po le pulenga o tupe Faavaao malo, le sifa. O manatu o le Unia Europa, nā fuai o na lisina Samoa, ona o lo iai vaenga o lo whaapito ai whaamanianga tau la fonga, o lo o maua company Faavaao malo, o lo o le stala i le sifa, mai pisinisi o lo whakoina i te tonu lava o Samoa. A o le iau talaina atu vaenga o le nei tu la fono, e mua o na whaailoa ngā luenga mai ea. Sa whaatino, wa tau nuu iai le tu la fono tau whaofi, wa folasia atu nei. E lei whaingofia le ngā luenga, na whea ngai ma le komiti ngā lulue filifilia, sa taitaina el pulenga o tupe Faavaao malo po le sifa, Fatasi ai ma le matanga luenga le vai fafo, le matanga luenga o tupe maua, le ofisa le lo yesili, ma le matanga luenga o pisinisi a la manuia malepa, ma le matanga luenga o tupe. E tele fatala noanga sa whaia ma company tau si ma vaenga, o lo o au maia company Faavaao malo i tutono Samoa, i le nei mata upu.
Sa whaia po isu enga wa afianga o le abe e sea mai le lisi uliuli i le whaawa wina o le sifa. Ai le ngata i lea, po a whaatinonga sa whaia isi atu nuu, o loo foina nei tu a inga pisinisi, ua mawhai ai o na whaamalia le abe e sea mai le lisi a le iu. Sa ta pafo il so soani o to mai whaapitoa i nei tu a inga pisinisi whaavao malo. Ai mai se ai fo il tato sota i atu le Unia Europa, i suinga ua fuafuaina e Samoa, e tali atu ai i anata i ala, o loo mafua ai o na lisi ina Samoa. E lua lava aenga sa tau mwhai ai komiti ngā lulue, a wale abe sea ma le lisi. Le tūla fono le nei e abe sea ai ai inga, o le le titongi ina o la fonga. O kampani whaavao malo le sifa. Ma le vaenga lua, le tūla fono, e whaaulu whale ai ni tū, e sui ai nei ai inga, o le a abe sea. Ma le nau ta inga, a tātou tali atu le Unia Europa, ai o le taimi fo i lea ia whaawa wina le sifa, o se tasi o poutu, o ala ngā oa o lo soso ani tele, i le tamau a inga lau tele o le tātou watunu. O le a o tau tala i le nei tūla fono tau whaofi, po le vaenga mua. Ai o se taimi o iluma, whaaulu whale mai le vaenga lua o le nei ngā luenga, mo le ilo ina i le mamalo o le maota. Vaenga mua. O le tūla fono tau whaofi, o te unga ese a le sifa, ina ia abe esea le aiainga o le le tongina o la fonga kampani whaavao malolua olua lima i whaapea. Mua, ia abe ese vaenga mo le tongina o ni la fonga. Lona lua, ia whaatulanga tutusa kampani a le sifa, ma la fonga tutongi a pisinisi a le atunu. Male lona tolu, ia whaaulu whale nei suinga, ina ia a mata whaamaluina, ia Januari lua o lua balu. O le nei tūla fono tau whaofi, o le ama whaiai o na whaamalie mana onga le Unia Europa, mama whaiai o na abe esea Samoa mai le lisi uliuli, i le tau sanga e lua o lua ono. O le fasili, ai se ai te tau wai o na tātou ngai oi le taimile nei. E whaalua o na ilo le lisi a le EU i tutono o le tau sanga. O le masina o Februari ma o ke topa. Ina ia mawhai o na avesea Samoa ma le lisi a le EU. Ai le imae a le tausanga e lua o lua ono. E te tau na pasia le nei tū la fono tau whaofi. Whao atu kopi o nei tū la fono wa pasia i le Unia Europa. I le o ngā tutono lua o lua ono. Ma whailo atu se vaenga tele o whaatino mo le tātou whainga la fonga wha Territorial. O le mea tā ua e ao na sila fia le maota, e le ititi le sao, o le pulenga o tupe whaavao māloa Samoa po le sifa i le atunuu. Ma o le ala fo i lea o le tātou tali manino, ma whina watu i le Unia Europa, e le o iai se fuafuanga Samoa, e tāpunia lona no fuanga o te unga tupe whaavao māloa. Afioga, le tūla fono tau whaofi, wa tātia i luma mea, Elena o se tūla fono e whaafoe ai ngā luenga le sifa. O lo iai ni a la fua mo le puipuinga o le tātou no fuanga o te ngā tupe whaavao mālo. Mai tāua tele le ave iai o le tātou lango. E malu puipui ai se pou mautu o le tamau ainga. Ua au tau sanga o tau watina e mai. Ia toi whaafoe le tūlanga tau leleia o Samoa. Ma whamau sali le talitonuina o Samoa o se atu nuu whaatuatuaina. Ma pe so tai atu i paanga tau pe whaatawa inga o te unga tupe ale lalangi. A wawa afianga o le tuma wai o Samoa i le lisi uliuli. Elena o le sifa o loo afiai. Peitai o loo afiai le lautele o le atu nuu. Ai sili i lea o loo tau leanga ina i le ingosi o tato watu nuu pele o Samoa. Tato te wha melo iai. Talo sanga inai ma le anganga whaaloalo o tō Afioga i sui malu. Ia langolango ina tū la fono tau whaofi o te unga ese tū la fono al sifa. Ia mawhai o na whaatala noa ina, ma ia mawhai ai o na ave sea le ingoa Samoa, mai le lisi uliuli a le Unia Europa. Whaaftai la Afioga i le fonga le mota, mo lo ua vanoa.
Ua whamalo whaftai lau whionga minsta o tupe mo le saunoaga malamalama sanga whamarino ai tu tā ua mao ngā ese ese o tu la whono tau whaofi nei. E le manatu ua maua fo se maninonga le pa ia o le Parliamentary ai mai se ai foi sa usi le whaafonga sui mamalu le fo sanga manino. Ale ofisa sili o le pulenga o tupe whaavao maloa sa moa na nafi le tato proceedings. Malo saunoa. Ia o le avanor nei mo se sui mamalu e fia saunoa le tato tu la whono tau whaofi. Lo fiona mo tele. Ia o le wa mai tau atu leo tulai mai le sui o whaasale le anga numero tonu ia tulai mai e saunoa tu so tu la whono tau whaofi. Fa te tele lo fiona le. Fo tele mo lo wa Ali tu atu whamatanga tu la whono e ha foi le vinga le tua tato Laaulialemalietoa a fou mana ya foi le fe au ali tai whauninga nei tai au i ala upumoni maleola ha penao na limite tai nei tato ngalwenga tai foi wa tato whelua i malawa fionga ili i Palemia ha foi sielo malosi tato toi mafuta ili nei fontanga pa fai atu le pa ia maro kabineta ni sano lango fiolo fionga tai le tuangai sui tai se foi lo fionga sa papito e mette le malu oli sui malu Parliamentary tu na tso matalanga nga ya tu le tu la fono e fionga pata automai o me moni e sa fai foi nai se suenga la iti ma ai atua i taua tele o le tautua a le sifa i le tatua tunu tele luna ngā pete ane ina ua whaata oto mai le tūlanga lea ua blacklist type ua au fia i tātou le lisi riuli nei o te loe te le sona fianga mo si o tatua tunu o moia toi whaatai tele le malo tūlanga wa iai le whaata oto mo ia tūla whono le nei o ne pei fui o na tā ua le whono sanga manino le whionga mai tai minsta o lo iai no na fianga lau tele e le ngata e i la tolo fi whai paanga mai Samoa e mai se fui tūlanga i tātou banks e mai se fui insurance e mai se le tūlanga nei wai e su e latou o ai Samoa e tasi ale wa ai latou o Samoa lo ia i lalo o le lisi uliuli o le mafuanga na e le fia fai paanga mai ai mo tatou paule fesili fa mon mole o fionga te mai tai minsta o leo mat mai tau atu o leo tu ina mai le vaenga leo le tulafono a o le fa fesili o le maue lau Saunoaga e lua vaenga i o lo iai le fufuanga le malo e tapena mai le tatu territorial tax pia lo Saunoaga le tai ao nei e fa pena ona sui ai e na ia mauti noa e fa au fa manuianga lo mo mai tatu sifa ia o le tuolalo lo nei sui pe a pe mane pena mai fatasi tu la fono i e lua wa ole ne nama le laina a pasi tu la fono lea lo fata oto mai le so o inga la to e foi e lo ilo de vaenga le lisi vaenga le tu la fono a pena na fa yo mai fa nga yo mai matanga ringa te maua a ia se vai mai fatasi ai ia ona mata ngo fie la ia lea ia fa ngo fie ona me iluma e vaenga lea ma ave se nai le tatu atunu mai lalo lisi uliuli o lesi foi fa sile tu natu pe ai se a ua mafuai ona tu atu o lo vat o le lo tatu ngalo lua ia pasia le tu la fondo nel tau sanga nei o le asi fina ngaro le malo
whaofi mai tonu ma le tātou territorial tax. Pala mo tu atu e lo valu ele vai fai. Ia pena na vave ave ese ai Samoa mai le tātou blacklist e pei ona iai. Mana e forsana maninoa ale tamai te pule o le tātou sifa i le asua nafi. Le sa tāua isi atu nuuia o lo hapena na benefiti mai ma o hapena sa blacklist alewa ave ese le state of blacklist. O le fisilila iai i fufuanga aruan mamao pe on tāua le atu nuulea. Il termine ia Samoa lana income tax e lua suma le 50%. O le tere o isi atu nuuia o la whapenao na whaamanuia iai ma ave iai ia partnershipa atu nuuia mai whawhai mai se lawe tono Asia e lua 50% le atu income tax le olo iai ia po ese fufuanga al tatu malo whapenao na match o le wingo le whamatalanga e tau na competitive tatu incentives ina ia mawhai iai una whaawa winga tatu whainga paanga ia mare vaenga rea mai whafu ia ona i tua lalo na o whionga ni whongtalai tui tu lungo le mai tai minista ai matanga o fie ma le leire vaenga rea o le tulafono ia whapena ona ave ese i Samoa mai le blacklist o le fwai mai tau watu fosanga la o whionga te sema lu o tasi fitu valu tau sanga o iei Samoa blacklist ai lua afe ma le lima lena amata le tatu sifa pe ai se a ua fatu a blacklist le tatu le luota fitu walinga le sa fai mai a tatu ngalwenga mai lewa time a le aftu a blacklist tatu le luota fitu pe se mafu anga o mafu ai ona toe oso fa onga tonu mai le iu ya pe tanga e lo fionga peni fainga fa ai tu au fainga fa ronga lanu ia vaenga e pe on tau maa tu Saunoaga te mai tai pule nafi e pe me fonga le wai mai lo manu ia Samoa le vaenga o so mai lo fa la velave mai ia ese tatu incentive lea ia manu malo la tu te tupe ai ila mai tau atu mana ia tele tu la fono tu mai o na tainga ave ese Samoa mai le blacklist ia wa fa nga solonga mai le telo manuia o lo mo mai tatu sifa pe on tau nafi ele ai se fa la tonga tau talonga ele o manuia inga wenga le tatu sifa e mai lang longa no le sui mara nga fa la fa tailo fa talai moro no a rosa no lo fiona sui malu fa sale anga ton ia taluai o tatu tau nu mai fo tatu malu longa masane taiao le leo te fasi silatu la fata tia ese nga luenga masani mot ola na malu longa masani o taiao